Sa linformasion la, se ki bann lotorite saniter a La Réunion, letan zot examinn bann dimoun ki tom malad, zot dekouver plizier ka de lezioneloz, seki an angle nou apel Legionnaires' disease, ki finn kontrakte par kelke personn, resortisan de La Réunion ou franse, e ki sipoze finn kontrakte pandan ki sa bann dimoun la ti an vakans a Moris, dan plis ki enn lotel a Moris. Seki li bon kone, se ki le minister de la Sante finn imediatman rant an aksion, finn fer bann tes dan bann lotel, ki nou pe dir zot ki sa enn sel lotel kot finn ena tes pozitif, se lotel Outrigger, ki trouv dan lesid a Bel Ombre, ki enn exelan lotel par ayer. Imediatman, sa lotel la finn et konseye par le minister de la Sante e li'nn pran tou enn seri de mezir. Setadir, minister de la Sante, li al teste bann pwin daprovizionman dan dilo, robine, dous, parsi, parla. E dan trwa plas, inn trouve ki li bann tes pozitif. Donk, imediatman, li'nn ferm tou sa bann pwin la, li finn dezinfekte atraver enn prosesis de klorinasion, li finn dir dimoun napa bwar dilo robine, li finn dir dimoun li pe donn zot dilo an boutey, li pe mintenir tanperatir de so bann tank a enn minimum de 60 degre, e ainsi de suite. Donk, lotel la pe pran tou so bann dispozision. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.